Goed. Kita lanjut. U hoeft niet op te slaan, want het staat in 1 Johannes 4 vers 4. Dan saya tidak cuma berkata begitu saja, tetapi itu tertera dalam firman Tuhan. Want hij 1 Yohanes 4 ayat 4 die in jullie is, bahwa is machtiger dan hij die in de wereld is. bahwa Tuhan yang di dalam engkau dia lebih kuat dari semua yang ada di dunia ini. In feite zegt dit woord, Jadi faktanya berkata wij zijn overwinnaar over hem kita tentu saja adalah pemenang oleh karena dia. die in de wereld is. Jadi kita menang dari dunia ini. Daarnaast Lalu moeten we ons realiseren kita harus sadar, dat wij de keuze zijn van ons Heer. jadi kita diberikan memilih, keputusan untuk memilih dari Tuhan. In feite Faktanya, is dit de rode draad van de kerk. jadi ini adalah titel dari khotbah saya hari ini. Want weet je, ik was eerst bezig met Saudi-Arabië. Ik was eerst bezig Saya sibuk pada met Saudi-Arabië. Saudi-Arabië. Oh, saya sibuk sekarang ini berbicara tentang garam dunia. Maar op een gegeven moment kreeg ik het zo in, ja, het echt op mijn hart gedrukt. Dan akhirnya saya mendapatkan rema di hati saya. Dat ik eigenlijk moet gaan spreken over Saya akan membawa khotbah tentang hoe zijn we nou in die coronatijd. bagaimana keadaan kita sekarang ini pada masa corona. Dus het is echt een hele andere preek. Jadi sebenarnya khotbah yang lain dari yang saya rencanakan, Maar goed, tapi het zij zo. Want wat de Heer met mij op mijn hart drukt, dat wil ik ook echt volgen. tetapi karena Tuhan telah berbicara di hati saya, jadi saya akan taat dan mengikutinya. Maar wij moeten weten dat de kracht in de machtige naam van Jezus Christus Kita harus tahu bahwa ada kekuatan dalam kuasa dari Yesus Kristus. we hoeven nooit bang te zijn Tidak perlu takut, voor Satan en zijn streken. tidak perlu takut dengan iblis dan intriknya. Het is werkelijk zo, wanneer je vijand niet kent, Apabila kita tidak mengenal musuh kita, dat je in angst leeft. Dat je in angst jadi leeft. karena kita takut Dat hij misschien het een en ander aan zou kunnen doen. dan dia akan menyerang kita satu sama lain. Wat wij moeten weten, Yang apa yang harus kita ketahui, dat is een van de belangrijkste principes van oorlogvoering, jadi itu adalah salah satu prinsip yang penting dalam perang, is yaitu dat wij onze vijand moeten leren kennen. jadi kita harus mengenal musuh kita. Dat doen we te weinig. Kita melakukan terlalu sedikit untuk mengenal. We weten natuurlijk wel wie Satan is. Kamu tahu tentu saja setan itu siapa, Maar wat hij met je doet, tapi apa yang dia lakukan kamu, daar komen we achter als het meestal te laat is. biasanya kalau sadari sudah terlambat. Want je leeft dan vaak in angst. Karena kau dipenuhi dengan ketakutan. Als je strijdt in een oorlog, Apabila kau lagi berperang, dan heb je veel informatie over je vijand nodig. jadi kau perlu banyak informasi tentang musuh-musuhmu. En dat maakt de strijd veel makkelijker, toch? Jadi kau bisa gampang untuk mengalahkan peperangan itu, memenangkan peperangan itu. Er is geen één generaal Tidak ada satu jenderal die zijn soldaten zomaar even yang tidak begitu saja seorang jenderal yang mengirimkan tersangkanya het volk instuurt. dan cuma begitu saja dia kirim. Dus we moeten goed voorbereid zijn. Dan kita harus selalu bersiap sedia. In de taal van scholieren te spreken, Jadi seperti ada orang yang lagi sekolah, kalimat dari seorang yang lagi sekolah
Kamu bisa dengar apa kata Perdana Menteri dan Ja, Menteri dat zie je ook. bawah-bawah. Dat zijn zeg maar, de bestuurders van de Hervormde Kerk en de Gereformeerde Kerk. Jadi dari yang gereja yang lain, Nou, dat helemaal niet eens. mereka tidak setuju. We gaan terug naar 30. Kami seperti mulai lagi pada tahun 1930. We gaan niet zingen. Tidak boleh menyanyi, We hoeven niet meer lofliederen te zingen. tidak bisa memuji nama Tuhan. Het is toch eigenlijk te gek voor woorden. Ini aneh sekali, bukan? Je van je geestelijke leiders verloren. Jadi kau bisa mendengar sendiri dari seorang gembala sidang yang berkata bahwa kau tidak bisa menyanyi. Nogmaals, wij christenen denken altijd van een underdog-positie. Kita Wij christenen denken altijd in een underdog-positie. Ya, jadi kita orang Kristen, kita biasanya dengan posisi kita selalu ditekan. Maar je moet weten, je zit als christen nooit in een underdog-positie. Tetapi kau harus tahu bahwa kau sebagai orang Kristen, kau tidak usah merasa ditekan. Ga ik u vertellen waarom? Kenapa? David zag zichzelf niet als underdog tegen Goliath. Daud dia tidak merasa tertekan oleh karena Goliat. Want David wist in wie naam hij kwam. Karena Daud tahu siapa yang akan dia lawan. Het is ontzettend belangrijk dat we als kerk moeten weten in wie naam wij komen. Jadi kalau kita sebagai gereja, kita harus tahu sebenarnya apa yang harus kita alami. Amen. Amin. Jezus wil een wereld waarin liefde, vriendschap en erbij horen een zegen vieren. Yesus adalah kasih dan kita membawa pemujaan untuk Dia. Maar wat is het dan? Jadi apa sebenarnya? Moet je dan een vriendschap hebben Harus kau berteman, van 1,5 meter? 1,5 meter jaraknya, Nou, dat kan per geen stand houden. itu tidak masuk akal. Maar we bevinden in een wereld van overheersing, Kita bisa mendapatkan di dunia ini yang ingin menguasai, van intimidatie, diintimidasi, korupsi, wraak balas dendam, en uitgesloten te worden. dan Uitgesloten is dus. karena ditutupi, dikekang Om de moed te hebben om juist keuzes te maken, oleh membawa atau supaya kita berani untuk mengambil keputusan. moeten wij stevig verbonden zijn in de vriendschap en steun van onze Heer Jezus. Jadi kita harus berteman dan mempunyai ikatan dan berteman dengan Tuhan Yesus Kristus. Amen. Amin. Bovendien moeten wij bewust zijn dat licht altijd sterker is dan duisternis. Dan kita harus sadari bahwa sinar itu, terang itu lebih kuat daripada kegelapan. Je merkt dan, wij worden overvallen door corona Kita diserang oleh corona of aan COVID-19. atau COVID-19. Maar wat doet het nou met ons? Apa sebenarnya yang harus kita lakukan? Het heeft ons denken en ons gedrag behoorlijk wat beïnvloed. Kita harus memperhatikan gaya dan tingkah laku kita yang mempengaruhi. Dat lijkt zo'n oorlog. Het is seperti perang saja. Dus als je kranten moet geloven. Kalau kau percaya yang tertera di berita-berita Tegen een onzichtbare vijand. dengan Tegen een onzichtbare vijand. tidak melihat musuh yang tidak kelihatan Maar met zichtbare alledaagse gevolgen voor hoe we leven in het aan. dan yang kita alami yang bisa kita lihat sehari-hari. Nou, kortom, al met al lijkt berichtgeving rond het virus nogal paniekerig. Jadi kalau berita-berita tentang virus itu sudah membuat orang kepanikan, Slordig lebih kacau en nogal verwarrd. dan berpikir lebih kacau. Je kunt er bijna geen taal meer aan vasthouden. Tidak bisa lagi berpegang apa-apa dan berpikir apa-apa. Maar goed, ten gevolge hiervan staat het kabinet onder forse druk. Jadi pada keadaan yang sekarang ini kabinet lagi ditekan En je kunt wel heel wat grappen vinden op Facebook. dan kau bisa
Bukankah Yesus sendiri yang menjamah orang Yahudi itu? Perhatikan baik-baik apa yang terjadi. Jezus kreeg iemand in de laatste had. Jezus kreeg iemand in de laatste had. Dan Tuhan Yesus tidak takut kepada orang sakit lepra. Maar de laatste kreeg wat Jezus had. Tetapi orang lepra itu mendapat sesuatu dari Yesus. Amen. Mensen zijn bang. Orang-orang menjadi takut. Maar mijn vraag is, waarom zou jij nog als gelovige bang zijn? Pertanyaan saya, kenapa kau orang yang sudah percaya takut? Voor wat? Takut untuk apa? Zeg het maar. Bilang, takut untuk apa? Is het soms voor de onbekendheid of de onberekenbaarheid Atau karena kau tidak bisa mengkalkulasikannya? van deze virus? Atau kau tidak tahu tentang virus ini? Wat gaat hij nou zo meemaken? Apa yang akan kau alami? Is het de angst die u ingegrepen heeft? Apakah itu yang ketakutan itu yang menguasai dirimu? Of heeft u soms angst voor wat in het boek Openbaringen aan ons vertellen heeft? Atau kau takut karena tiba-tiba diceritakan tentang kitab Wahyu? Want vaak hoor je iets over Openbaring 6 vers 7. Karena kita biasanya mendengar tentang Wahyu 6 ayat 6. Maar daar gaat het maar even niet over hebben. Saya tidak membaca itu. Allerlei Saya soorten tidak angst. membahas itu. Ja. Maar dat kun je thuis nou lezen. Anda bisa baca di rumah. Maar goed, maar waarom kijken we altijd omlaag? Waarom kijken we altijd omlaag? Lalu sekarang kenapa kita selalu melihat ke bawah? Maar weet u dan niet dat die al opgenomen wordt? Kalau tidak tahu kesadaran kita tahu bahwa kau sebenarnya telah diangkat. We wachten alleen nog dat Jezus ons naam noemt vanuit de wolken. Jadi kau telah dipilih dan kita tinggal menunggu bahwa Tuhan Yesus akan memanggil kita. En dan zal ons lichaam net als het zijne worden. Dan akhirnya tubuh kita akan berubah seperti tubuhnya. Voor altijd gezond en sterk. Kita akan selalu dan selalu sehat. Amen. Zeker. Amen. En voor nu? Dan sekarang Nou, dan ga ik je wat vertellen. Er is maar één vaccin die werkt. cuma satu vaksin yang bisa En ik ga graag weten welk vaccin dat is. tahu bakal apa vaksinnya? Het is niet het vaccin van de wereld. Bukan vaksin dari dunia. En het vaccin, waar ik het niet over ga hebben, kent geen bijwerking. Vaksin yang akan saya katakan ini tidak ada Heeft geen bijwerking. tidak ada Efek samping. sampingannya. Weet je hoe dat vaccin heet? Tahukah kau apa? Jezus Christus. Yesus Kristus. Amen. Welke conclusies vinden wij hier nou uit? Jadi apa kesimpulannya dari semua ini? Eigenlijk maar één. Cuma satu. We hebben God nodig. Kita membutuhkan Tuhan. Amen. Hij is niet afhankelijk van onze mogelijkheden. Dia Tuhan sudah tergantung dari apa yang cara kerja kita. Er worden talrijke stemmen van experts. Kita begitu banyak mendengar ide-ide dari para ahli. Ze struikelen over Karin. Jadi mereka bertarung tentang kali mereka. Ik ga daar verder niet over in. Saya tidak akan membahas tentang itu. Maar weet u, geen ander Europees land heeft een zo streng beleid wat landkapjes betreft als Spanje. Jadi tidak ada semua di Eropa sini yang seketat mungkin dalam memakai masker. Maar ze kunnen ook nog een strijkje. Tetapi ukuran mereka
Kalau dia akan terlantar kesana kemari. En als je een studie zou maken en je zou alles op een rijtje zetten, Kalau kau bisa mempelajarinya, kau akan menaruh poin-poinnya. dan dan kun je niet vertellen wat de richting op moet. Jadi akan terarah di mana? Maar dat weet de minister ook niet. Karena para menteri juga mereka tidak tahu harus kemana jadinya. Dus kortom, Jadi luister maar goed naar Gods stem. jadi dengar suara Tuhan. En weet je, als wij over Gods stem hebben, Kalau kita mendengar suara Tuhan, dan komt het verhaal van David in de Bijbel. jadi kita bisa mengetahui cerita dari Daud. David Daud gehoorzaamde zijn vader zoals het hoort. Daud yang taat dan mendengar bapaknya. Zijn vader zei, Bapaknya berkata, breng brood en kaas voor mijn broers en de rijders van het volk. jadi ayah dari Daud berkata bahwa makanan untuk kakak-kakaknya. Zij streden tegen de Filistijnen. Karena mereka lagi berperang melawan bangsa Filistin. Die Goliath als handvechter. Karena Goliat lagi berperang dengan mereka. David wist dat niet. Daud tidak tahu pada waktu itu. Hij was gewoon thuis Dia waktu itu cuma di rumah en gehoorzaam de mond bij zijn vader. dan dia cuma taat dan mendengarkan perkataan dari bapaknya, ayahnya. Ziet u? Jadi Zo bereidde God David voor. Tuhan menyiapkan Daud. Bereidde God David met heel veel stappen? Tuhan menyiapkan Daud dengan langkah yang banyak. Nee hoor. Stapje voor stapje. Langkah demi langkah. Amen. David zag echt niet zijn bestemming. Daud telah ditentukan. Dat hij Goliath zou doden en koning zou worden. Dia menang dari Goliat dan dia menjadi raja. Echt, dat wist hij niet. Werkelijk, hij wist dat niet. Pada waktu itu dia tidak tahu. Zo is het ook met ons. Begitu juga dengan kita. De wonder van God weer. Kalau ada mujizat dari Tuhan, Maar God wil alleen dat je één stap zet. tapi Tuhan mau agar supaya kau melangkah satu langkah demi satu langkah. We moeten niet direct veel stappen doen maken. Jangan terlalu banyak melangkah kakimu. Weet je dat heb ik meegemaakt toen ik als trainercoach bezig was. Waktu saya sudah mengalaminya pada waktu saya jadi pelatih. Toen waren we gewoon 25. Waktu Ja, itu. fantastische meiden. Die Jadi waren waktu saya jadi pelatih ada 25 anak muda, cewek semua yang harus saya latih. en vaak vroegen ze aan mij, maar waarom gaat dat nou even niet? Lalu mereka sering bertanya, kenapa kita tidak lakukan latihan yang begini? Weet je wel, als je één en die wil dat het allemaal beter gaat. Dan pikir bahwa kalau satu bilang itu lalu yang kanan juga bilang yang baik, Wees geduldig. sabar. En dan kom je er wel. Pasti ada jalan keluar. Amen. Vele stappen direct moet maken. Kalau kau melangkah terlalu banyak, Maar het gebeurt dan met jou. apa yang akan terjadi dengan dirimu? Dan zet je enorm onder druk. Kau akan merasa bahwa kau ditekan. Als je onder druk staat, kan je gewoon niet meer denken. Kalau kau merasa ditekan, kau tidak bisa berpikir lagi. De emoties, je raakt in een emotionele afstand. Dan kau akan berada seperti di emosi yang terdekat. Maar wie weet wat er nog van is. Dan kau tahu kan apa? Nou, doe dat nog niet. Gaan we gewoon niet vele stappen doen. Jadi jangan melangkah terlalu banyak, Maar gewoon stapje voor stapje. tetapi langkah satu demi satu. Want zelfs als je onder immense druk staat, Walaupun kau sedang dalam tekanan, dan vergeet je heel snel niet eens woorden. kau lupa akan kalimat Tuhan. Wat waren dan die woorden van Jezus? Apa sebenarnya kalimat dari Yesus? Wees je bezorgd over de dag van morgen. Jangan kau khawatir akan hari esok. Nee, doe wat je moet doen. Lakukan apa yang harus kau lakukan. Doe het één na het ander. En dat zal de Heilige Geest je stapje voor stapje leiden. Langkah satu demi satu dan Roh Kudus akan membimbingmu. Amen. Geef je volledige aandacht Berikanlah perhatian aan wat God in je wil doen. apa yang Tuhan inginkan dan Tuhan mau lakukan untukmu. Goed, maak je wat mee? Maak je nu ook met mijn zusje mee? Jadi saya mengalami ini dengan kakak perempuan saya.
Matthäus 6, vers 34. Matius 6 ayat 34. Maak u geen zorgen voor de dag van morgen. Seperti itu jangan kamu khawatir akan hari esok. Want morgen zal God u weer geven wat u nodig hebt. Karena hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Zeg ik dat niet in zijn woord? Apakah ini bukan kalimat dari Tuhan? Want door mij worden uw dagen verlengd. Karena Tuhan berkata, oleh karena aku maka harimu itu diperpanjang. En vervolgens staat in Psalm 91. Dari di Mazmur juga dikatakan. Dat is wel een heel veel gedachte. Dat is al een veel gedachte. Psalm 91. Dari Mazmur dari 199. Als er 1000 vallen aan uw zijde en 10.000 aan uw rechterhand. Jadi apabila 1000 datang untuk menyerangmu, U zal het onheil niet komen. tetapi oleh karena Tuhan maka aku tidak akan diserang. Amen. Amen. Elke dag, Tiap hari, lieve broeders en zusters, saudara dan saudari, heeft al genoeg aan zijn eigen problemen. kita mempunyai masalah kita yang begitu banyak. Maar God wil je helpen om te gaan met die moeilijkheden. Tuhan ingin menolong kita untuk keluar dari kesulitan kita. Die komen als de tijd er is. Itu akan datang apabila waktunya. Dat is toch de essentie wat Jezus zegt. Maak je geen zorgen over de dag. Seperti Tuhan Yesus berkata, jangan khawatir tentang hari esok. Gods genade voldoet voor vandaag. Jadi kasih anugerah Tuhan itu cukup untuk hari ini. Nee, maar hij is, geef ons dagelijks, of geef ons zegen ons dagelijks brood. Jadi seperti doa Bapa kami, berkata kami pada hari ini makanan kami secukupnya. En nu komt er iets Jadi waar wij, mensen in deze wereld, kita di dunia ini zo vaak mee te maken hebben. kita mengalami yang sama. Ik heb dat ook meegemaakt Saya alami juga toen ik student was. waktu saya pelajar mahasiswa. Je maakt je zorgen over volgend jaar of zo. Saya khawatir akan tahun depan bagaimana, Over een project of iets. proyek itu akan bagaimana. Wat je moet doen voor je gezin of voor jezelf. Saya harus melakukan itu untuk keluarga saya atau untuk diri saya sendiri. Dan komt hier mijn advies. Dan sekarang ini ada yang nasihat saya, Een advies uit de vader. nasihat melalui pengalaman pribadi saya. Ik ben 24 uur. Saya bukan 20 tahun, Wat 26. jadi saya 76 tahun. Maar ervaring met werkzoeken. Jadi oleh karena pengalaman saya, Dat ook. jadi saya bisa mengalaminya. Maar daar staat ook iets over in de Bijbel. Over je wijsheid, over je gezondheid. Jadi tentang Over iman, je kracht. pada waktu engkau muda, kekuatan, ada semua terjadi di firman Tuhan. Mooi opgeschreven. Alkitab itu Wat vind je ook kracht? Tuhan memberikan kekuatan. Weet je moet niet zoveel nadenken en zorgen hebben. Jangan terlalu banyak khawatir dan berpikir Of iets wat je moet doen voor je gezin of voor jezelf. dan apa yang kau harus kau lakukan untuk dirimu sendiri dan untuk keluargamu. Om mijn advies nu. Noteer het. Catat apa yang akan saya bilang. En zorgen zijn weg en je vergeet het dan niet. Jadi khawatir itu pergi dan kau tidak akan lupakan lagi. Morgen wordt vanzelf vandaag. Besok adalah hari yang sama. Zo. Is je dat? Tahu Tot echt zo is. bahwa Niet sama van mij. hari ini sama seperti besok. Woord. Itu keluar dari Vanzelf Tuhan. vandaag. Stapje voor stapje. Komen we weer. Stapje voor Langkah demi stapje. langkah Kom je tot duurzame verandering. kau akan berubah. Amen. Amen. Heb geen zorgen mensen over morgen. Tidak usah khawatir tentang hari esok. Want Jezus zei al, Yesus berkata, er is genoeg genade voor morgen. kasih karunia cukup untuk besok. Dan wil ik u vragen of jullie
61 vers 24. Dit moet je gewoon echt niet alleen in je oren knopen. Jadi bukan cuma kalimat ini, firman Tuhan ini bukan cuma kalau saya diterima, Maar vooral in je hersenen opslaan. En in je hart. jadi taruh di otakmu dan turun ke hatimu. Wat staat er dan? Apa? Voordat zij mij roepen, zal ik hun antwoord geven. Maka sebelum mereka memanggil, aku sudah menjawabnya. Terwijl zij nog tegen mij praten Ketika mereka sedang berbicara over wat zij nodig hebben, tentang apa yang mereka katakan, zal ik al beginnen hun gebed te verhoren. aku sudah mendengarkan. Oh, amin. Prachtig, hè? Amin. Prachtig. Natuurlijk weet iedereen dat er corona in de wereld is. Tentu saja semua orang tahu tentang corona bahwa Maar we ada di dunia. zitten gelukkig niet opgesloten in zo'n regime. Tentu saja, untung saja kita tidak dikurung di penjara. Maar ik kom mijn vraag, Lalu pertanyaan saya, een eerlijke vraag. pertanyaan yang jujur. Ben je ook zo klaar met de corona? Kalau sudah selesai dengan masalah corona, Ya. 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 Ik wel. saya sudah. Ik citeer even iemand die het volgende zei. Ik citeer, ik wil het zeggen. Saya berkenalkan bahwa saya sudah selesai dengan masalah corona. Ik wil het woord niet meer horen. Saya tidak mau dengar kalimat itu. Ik wil daar niet meer geconfronteerd worden. Saya tidak mau orang membicarakan tentang hal itu. Ik wil gewoon normaal. Saya mau cuma normal saja. Niet het nieuwe normaal, Bukan cuma normal biasa, maar gewoon normaal. normal seperti biasa. Ik wil bij jou naar binnen kunnen wandelen. Saya mau supaya saya bisa datang. En samen koffie of thee drinken. Saya mau Yes. supaya saya bisa dan bekerja sama-sama. Ik wil mijn lieve moeder omarmen. Saya mau memeluk ibu saya. Mijn zusje. Saya mau memeluk saudara Mijn saya. broertje. Anak-anak saya. Mijn lieve opa en oma. Oma dan opa saya. En die vooral een knuffel geven. Saya ingin memeluk mereka. Vooral als ze in het rusthuis zitten. Kalau karena mereka begitu sendiri di sana. En dat ze niet van dood worden gehouden in het rusthuis. Karena mereka menangis sendiri karena mereka sendirian. Het is allemaal wat wij moeten doen, is werken en handelen met Gods liefde. Amin. Dan apa yang harus kita lakukan, kita harus bekerja dan melakukan menurut apa kata Tuhan. En dat is ook mijn gebed voor de ministers. Jadi doa saya untuk para menteri En dat ze vooral de virologen in toon houden. dan para ahli virus. Die zijn het toch met elkaar niet eens. Karena mereka sendiri tidak cocok sama lain. Wat moeten we dan naar ze luisteren? Kenapa kita harus mendengar mereka? Luister naar Gods stem. Dengan suara Tuhan. Dat is het toch? Itu yang paling penting. Amin. Amin. Wat die ook moet weten. Apa juga yang harus kau tahu? Soms ben je ziek. Lain kali kau sakit. Dat wil je helemaal niet. Dan kau tidak mau kalau kau sakit. Maar je bent er gewoon. Tapi kamu ada. En soms zit je financieel tegen. Dan barangkali kau mengalami masalah keuangan. En dan wil je tegen een faillissement aan. Dan barangkali kau sudah mulai bangkrut. Maar dat wil je niet. Tapi kau tidak mau hal itu terjadi. Maar dat is wel de waarheid. Tetapi itu adalah kenyataan. De Bijbel staat vol van die woestijnverhalen, toch? Jadi hati-hati kita tertera tentang kehidupan di padang gurun. Zo kwam Hagar met haar zoon onverwacht in de woestijn terecht. Bagaimana Hagar tiba-tiba harus hidup di padang gurun. Dus bij ons gebeurt dat ook. Het zijn heel veel mensen die zomaar in de Sekarang kita woestijn telah alami. Tiba-tiba kita berada di padang gurun. Menselijk gezien zou dit een dood betekenen. Menselijk gezien Ya, seperti kemanusiaan. zou dat een dood betekenen. Kalau untuk manusia itu seperti kematian saja. Denkt u nou niet dat het overkomt mij niet? Jangan Anda berpikir bahwa itu tidak akan terjadi dalam diri saya. Kent u Bill Gates? Kenapa? Ken Bill Gates niet?
penuhi dengan positif, pikiran positif. En wat denken jullie van al die miljonairs die nog meer miljoenen in bezit hebben? Dari yang orang-orang kaya, yang milioner, yang mereka mempunyai begitu banyak uang. Dat lees je niet, toch? Dat interesseert het niet. Ik lees het echt. Saya baca berita, saya tidak cuma ngomong. Ze zijn rijker en rijker geworden. Mereka kaya dan kaya lagi. En plots, Lalu tiba-tiba, want van die groep die maar steeds rijker en rijker worden, die zijn in bitcoins gestapt. Bitcoin. Die zijn in bitcoins dan gestapt. orang-orang kaya itu mereka berpindah sekarang ke Bitcoin Maar ze zijn nog een miljoen kwijt. dan mereka akhirnya juta itu hilang uangnya. Triest, hè? Is, hè? Dat was even zijn. Dat was even de wereld. Jadi itu tentang cerita dunia. We gaan weer terug naar waar we gebleven zijn met het gewoon normaal. Jadi kita balik lagi ke kehidupan yang normal. Als je op zo'n moment in een onmogelijke situatie zit, Kalau kau berada dalam situasi yang begitu, dan malen de gedachten door je hoofd. dari pikiranmu akan berputar-putar dan memikirkannya, Hoe kom je hieruit? apa yang harus kulakukan? Komt er echt geen einde aan deze soort Apakah tidak situatie? ada akhir dari semua ini? Dan ga ik even terug naar het bijzonder verhaal. Saya kembali ke cerita yang spesial. Hoe God Hagar te hulp kwam. Tuhan menolong Hagar. En zo komt hij ook jou te hulp in jouw Dan woestijn. seperti Tuhan menolong Hagar di padang gurun, Dia juga akan menolong kau. Een prachtig verhaal, maar mijn hart zelf van geen kloppen. Cerita ini membuat hati saya berdebar. Heel even. Sedikit lagi. Weet u, God vraagt niet Hagar naar hem toe te komen. Tuhan, God vroeg niet Hagar naar hem toe te komen. Tuhan tidak meminta kepada Hagar untuk datang kepadanya, Maar God zoekt Hagar naar haar zoon. tetapi Tuhan mengirim Hagar dan anaknya. Hij ging hem te drinken Dan Dia memberikan minuman en beschermde hem. dan tempat untuk perlindungan. Die Genesis 21 lezen. Kalau bisa membaca dari Kejadian 21. Dat die hoeveelheid is, dat we allemaal uitdagingen hebben. Ini adalah tantangan En wat die ook nog weten, dan harus juga tahu er zijn dingen die we niet begrijpen. ada hal-hal yang tidak kita mengerti. En daar worden mensen heel erg nerveus van. Jadi orang menjadi guru, Ze worden zelfs psychisch belast. jadi menjadi menjadi guru dan bertindak baik. En dat is niet de bedoeling van Gods kinderen. Dan itu tidak dimaksudkan dengan anak-anak Tuhan. We geloven in God, maar we zien gewoon weg in manifestaties. Kita percaya kepada Tuhan, tetapi kita melihat Geen manifestatie. Geen manifestatie is iets. kita percaya kepada Tuhan, tetapi kita tidak percaya tentang manifestasi. Ja. Echter, we moeten blijven herinneren wat hij voor ons gedaan heeft. Kita harus diingatkan apa yang telah Tuhan lakukan. Sla even op Johannes 3 vers 2. Yohanes 3 ayat 2. Ja, Johannes 3 vers 2. Yohanes 3 ayat 2. Ja. Op nacht ging Nicodemus naar Jezus toe en zei tegen hem: Meester, we weten dat u een leraar bent die door God is gestuurd. Maar niemand kan wonderen doen die u doet. Die kan iemand alleen doen als God met hem is. Dia datang pada waktu malam kepada Yesus dan berkata, Rabi, kami tahu bahwa engkau datang sebagai guru yang diutus Allah, sebab tidak ada seorang pun yang dapat mengatakan kata-kata yang engkau katakan. Adakah itu jika Allah tidak menyatakannya? Het is belangrijk om te weten Penting sekali supaya kita mengetahui dat er kracht is in de machtige naam van Jezus Christus. ada kekuatan di dalam nama Tuhan Yesus Amin. Die de zaken verzoekt
disukainya perbuatan-perbuatanmu. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Amin. Dit was Gods woord. Ini adalah Om firman u Tuhan vooral te steunen. untuk menguatkanmu Die andere gedachten krijgt. apabila kau ada pikiran-pikiran yang lain. En niet meer als een zombie door de straat. Dan jangan berjalan seperti zombie. Die zie ik. Saya lihat keadaan yang begitu. Als ik in de supermarkt loop Lalu saya jalan di supermarket. en ik kom iemand tegen. Lalu saya ketemu dengan Die gaat seseorang. stijf tegen de muur staan. Dia langsung berdiri tegang menghadap ke dinding. En dan zeg ik zo tegen iemand, maar ik doe u iets. Lalu saya berkata, apakah saya melakukan sesuatu? Zo zijn er nog meer van die dingen. Jadi ada Maar saja. ze leren het voor.